Күн тыкта, от үүннэ, кэҕэ эттэ, ньургуһун тылынна. Чыычаах ырыата ыраахха дьиэрэһийэр, сайыммыт Саха сиригэр кэллэ. Сайыны аҕалар Ньукуолун туһунан. Сайын кэлиитэ хайа баҕарар норуокка күндү. Тымныы кыһын кэнниттэн күөххэ үктэнии, күөх дуолга көччүйүү, сылааска айылҕалыын алтыһыы. Дьыл хайа да кэмиттэн саамай дьоллоох кэм. Саха сиригэр нуучча үктэниэҕиттэн, христианныы итэҕэл этэринэн, самаан сайын ыам ыйын 22-һиттэн, Ньукуолун күнүттэн хаҕаланар. Ити күн ыаллар алаадьастыыллар, булчуттар сааскы кустарыттан күндүлүүллэр. Сахаҕа бу күн саамай күндүтэ сайылыкка тахсыы. Сайыны көрсөр Ньукуолун күнэ хайдаҕый? Былыр бу күнү хайдах бэлиэтииллэрий? Сибэтиэй Ньукулай Николай Чудотворец төрөөбүт күнүн Ньукуолун күнүнэн ааттаабыттар. Нууччаҕа ыам ыйын 22 күнүгэр хаһаайкалар дьиэлэрин-уоттарын, тэлгэһэлэрин, хотоннорун ыраастыыллара. Бу күн дьиэ кыылларын дэлэччи аһаталлара. Ынах сүөһүнү, сылгыны сыһыыга ыыталлара. Дьиэ иһинээҕилэр кыратыттан улаханыгар диэри бука бары хайаан даҕаны туга эмэ үлэлииллэрэ. Сыл устата этэҥҥэ олоро инниттэн сарсыарда уонна утуйуох иннинэ дьиэ-уот, сүөһү-сылгы этэҥҥэ турарыгар көрдөһөн таҥараҕа үҥэллэрэ. Гречиха уонна хортуоппу хайаан да Ньукуолун күн олордуллуохтааҕа. Бу күнү куоттардахтарына үчүгэй үүнүүгэ эрэниллибэт диэн өйдөбүллээхтэрэ. Үлэ-хамнас, ырыа-үҥкүү кэнниттэн дьиэ кэргэн бырааһынньыктааҕы остуол тула түмсэрэ. Үүт, билинии, куурусса сымыыта, сыыр, хааһы, буспут хортуоппуй, сыа, ону тэҥэ ити бородуукталартан астыммыт ас арааһа бырааһынньык тыынын биэрэрэ. Сахалар хайдах бэлиэтииллэрий? Былыр Ньукуолуҥҥа диэри дьиэни-уоту, тэлгэһэни, кыбыыны, далы өрө тардаллара. Тэлгэһэ кураанах отун уоттаан ыраастыыллара. Дьэ ол кэнниттэн остуол тула олороллоро. Саха Ньукуолуннааҕы остуолугар алаадьы, саламаат уонна кус миинэ баар буолара. Былыр Ньукуолун күн сахалар хайаан даҕаны айылҕаҕа тахсан маска салама иилэллэрэ, сири кымыһынан күндүлүүллэрэ. Бу кэмҥэ сиргэ иэйэхсит чугаһыыр, кини төрүөҕү ыҥыран бэйэтигэр тыыныгар сири, дьону сылытар. Эдьиий Дора сүбэтинэн ыам ыйын 22 күнүттэн 26 күнүгэр диэри айылҕаҕа тахсыллыахтаах. Өрүс эбэтэр күөл үрдүгэр кытылтан 2-3 миэтэрэ тэйэн сиргэ ынах арыытын ууруллуохтаах. Онтон ол тула саҥа буспут алаадьылары күн эргииринэн тэлгэтиллиэхтээх. Бу сиэргэ-туомҥа алаадьыны анаан астаныллыахтаах, ону дьиэлээхтэр амсайыа суохтаахтар. Арай оҕо көрдөөтөҕүнэ эрэ бэриллэр. Эбэни маанылыырга, саҥа таһааран этэр наадата суох. Ити ууруллубут аһы ыт-кус сиэн ийэ айылҕа оҕолорун аһатар. Бу күн саха айылҕаҕа чугаһаан сыаналыахтаах, билиниэхтээх. Салама ыйааһынын сиэрэ-туома. Салама ыйааһына диэн сахаларга биир ытыктанар сиэр-туом буолар. Өйдөбүлэ үөһэ айыыларга тахсар далаһа, ол аата айыылар бу саламаҕа кэлэн түһэллэр. Былыр салама ыйаммыт сирэ ытык сирдэнэр эбит. Ону мээнэ тыытыа, алдьатыа, үрэйиэ суохтааххын. Тоҕо диэтэххэ, халама дьону харыстыыр, көмүскүүр аналлаах уонна киһиэхэ саҥа тыыны биэрэр. Бу саха киһитэ төрөөбүт айылҕатын кытта ситимэ. Халаманы саас, от-мас тыллыыта, хатыҥ сэбирдэҕэ собо тылын саҕа буолуута, айыылар иччилэр саамай кэтэспит, сылаанньыйбыт кэмнэригэр ыйыыллар. Сылга биирдэ, элбээбитэ иккитэ ыйыахха сөп. Үгэс быһыытынан сайылыкка көһөн тиийэн баран халдьаайыга тахсан хатыҥ маска саламаны баайаллар. Салама икки көрүҥнээх. Салама уонна дэлбиргэ. Дэлбиргэ булкананан оҥоһуллар. Ыам ыйын 22 күнэ сахаларга улахан суолталаах кэм. Бу кэми кинилэр кыстыгы этэҥҥэ туораан, Саҥа дьылы көрсөр күннэринэн ааҕаллара. Оттон христианскай халандаарынан Ньукуолун күнэ диэн аатырар. Итэҕэл быһыытынан бу күн үрдүк айылартан Иэйэхсик Хотун сиргэ түһэр. Ол иһин Иэйэхсик Хотуну көрсүү сиэрэ-туома ыытыллара. Ол иһин өбүгэлэрбит айылҕаҕа тахсан сир-дойду иччитин Аан Алахчын Хотуну алҕаан, ытыктаан, хатыҥ маска саламайыыллар. Сайылыкка көһүү сиэрэ-туома. Сайылыкка көһүү бэйэтэ туспа сиэрдээх-туомнаах. Саас сайылык дьиэҕэ көһүөх иннинэ саха дьоно кыһыҥҥы этэҥҥэ туораатыбыт диэн аал уоттарын оттон, дьиэ иччитигэр махтаналлара. Сарсыарда эрдэ туран тэлгэһэлэрин иннин ыраастыыллара. Дьиэ баҕанатыгар хатыҥ сэбирдэҕин кыбытан, хотон аанын иннигэр түптэ уматан, бастыҥ ынахтарын хотонтон таһааран арчылыыллара. Дьиэлээх дьонтон аҕа саастаах киһи сүөһүлэрэ киэҥ сыһыыга тахсан элбэх үүтү, аһы биэрэ турдун диэн алгыс этэрэ. Онтон дьиэлээх тойон көһөрүгэр бэлэмнэнэн таһаҕастарын сыарҕаҕа тиэйэн баран бүтэйин анныгар кэлэн дэйбииринэн кириэс охсоро. Айанныылларыгар эр киһи ойоҕунаан инники бараллар, оҕолор кинилэр кэннилэриттэн батыһаллар. Улаханнык үөрбэккэ эрэ элбэх саҥата-иҥэтэ суох көһөллөр. Тоҕо диэтэххэ, улаханнык саҥардахтарына хотон дьиэ иччитэ соһуйар эбит. Сайылыктарыгар көһөн тиийэн, титиик аанын аһарыгар дьиэлээх тойон дэйбииринэн кириэс охсор. Оҕолор тоҕус сиргэ түптэ уматаллар. Титиик иһигэр бастыҥ баҕанаҕа алгыс ото маһа бэлэмнэнэр. Алгыһы ыал аҕата эбэтэр эмээхсин толоруон сөп. Уот оттон баран сир-дойду иччитэ Аан Алчын хотунтан баҕаналар иччилэриттэн титиик иччититтэн көрдөһөн, сылгы сиэлинэн уматан сыт таһаараллар. Онтон чоҕу ылан хотон ортоку баҕанатыгар аҕалан эмиэ сыт таһааран ыраастыыллар. Ынахтарын титииккэ баайан баран дьиэлээх тойон дэйбииринэн арчылыыр, күрүөтүн аанын сабар. Ынахтары баайталаан, бастакы ыаммыт үүтү ньирэйдэргэ биэрэр. Онтон дьиэҕэ киирэн алгыс этэр. Сайылыкка көһөн тахсан баран күөл иччитигэр сүгүрүйүү эмиэ оҥоһуллар. Бу кыра сиэр-туом толоруллуута маннык буолар. Күөл кытыытыгар киирэн, хатыҥ туоһун төгүрүк гына кырыйан баран, үрдүгэр сылгы сиэлин, ынах арыытын холбуу ууран ууга ыытан кэбиһэллэр. Ол кэнниттэн алгыс этэллэр. Дириҥ далай иччилэргэ, бука барыгытыгар, күттүөннээх көрдөһүү, аналлаах ааттаһыы, аллай чэчир алгыспынан аартыккытын астаҕым буоллун. Кирэ-хоҕо суох, чэчир чэбдик бэйэбинэн чиҥ бокулуону тириэртэҕим буоллун. Уларыйбат уйгу үрдүгэр уруйдаатаҕым буоллун. Хантайан туран көрдөстөҕүм буоллун. Маанылыыр алгыспынан манньыйдым. Дьэ бу кэнтэн туос тыы долгуҥҥа уйдаран, күөл ортотун диэки устан баран иһэрин көрө-көрө дьоллоохтук айаннаа диэн дьон далбаатаһа хаалаллар. Күндү Сахам сирин дьоно, самаан сайын эргиллэн кэлбитинэн.